Ulan Yeşilköy'deki şu evi alamadık ya. Bir daha bu yarrağımı da izlemeyelim, hatırlatın. Ne yapıyorsun lan sen? TikTok çekiyorum baba. Sen kafana mı sıktın lan az önce öyle? Ulan bari gerçeğini getireyim, gerçeğiyle sık oksijen etrafı. Bu benim çilekeş takipçilerimin rızası için baba. Çıkı git. Allah rızası için 2 rekat namaz kıl desem kılmazsın. Şu laflara bak. 300 kelime kullanıyor, ateş yakabiliyor. Ulan keşke seni yapacağıma sağa sola duvara çarşafa marşafa şey yapaydım da bir tane koyacağım ağzına şimdi. Karşı karşı Ah be! Ah be! Komik adam ha. gördüm o. İşte o zaman komikti. O zaman tabii abi mizah günden güne değişen bir şeydir. Şimdi benim Vine'ları burada izle. Ananı sikeyim, dünyanın en cringe şeyleri. Ama o zaman 1 milyondu takipçim yani. Açıldı kapılar dışarıda ben. Emin misin? Eminim. Son karar mı? Değil. Ya ne yapacağım ben ya? Ben izlediğim oyunda sonu hangisiydi ya? Baba Sarp polis. O polis. Sarp Yusuf'un adamı. Ananı sikeyim. Ne oldu? Aydınlanma yaşadık ya. Atın silahları polis. Allah güzel diziydi ha. Usta bana diyorsunuz ki eski çektiğim videolardan utanıyor musun? Oğlum ben Kemal Kılıçdaroğlu'na 2 kere oy atmış adamım amına koyayım. Önümde daha büyük utançlar var benim ya. Ona Yani- sıra gelmiyordu. Ona daha sıra gelene kadar. Surat bir tane gülmüyor bak. Angry Birds gibi. Peri bacalarına getirdik. Bak. Bir kere gül, gül bir kere gül. Gül bir kere. He? Hoş geldin. Şu biraz Oha! o yüzden bunu şey yapıyorum. Bazen de yemek yaparken anlık kararlar vermelisin yani. Her yemek yaptığın şey going to will olmaz. Arada da will ekleyeceksin. İngilizce bilenler bu şakayı güzel anladı. Bilmeyenler bu ne amık. Bu çocuğun sesi bu muymuş amına koyayım? Sallanan sandalye var Şöyle sallanmış Var adam. oğlum benim babaannem sallanıyordu. 400 saat böyle duramaz. Oğlum sizin evde böyle biri yok muydu? Tam 400 saat sallandın mı sen onunla? Günlük rekor olmamış. Lan günlük olabilir mi? Bir gün kaç saat? Arkadaşlar ablam çorba yapmış şöyle. Abi bu dünyada soğuk çorba kadar kötü çok az şey var ya. Evet. Bir tadım yapayım. Ne be ya? Akabessin ayaklar. Soğuk çorbadan daha kötü. Allah seni kahretmesin. Ay öyle yeme. Şimdi- Arkadaşımın manitası arkadaşıma spankla yapmış. O da dedi ki kanka sana da ayırdım sen de yer misin dedi. Nasıl çocuğu? Çok da güzel olmuş. Bu sıradan bir çöp kovası değil. Tam 15 milyon euro değerinde. Dayanıklılığı, tasarımı ve karizmasıyla eşsiz bir kova. Böyle bir kova herkese nasip olmaz. Badici Muhammed Serdar. Ama götümüzde patladı ya. Yemin ediyorum götümüzde patladı ya. Koltuk götümüzde patladı. Götümüzde patladı baba. Usta şu bakışı çok benziyor. Kaşlar kalkık. Evet bak Umur böyle tam bir şey anlar. Abi o kadar değil dediği anı bir Umur'un hayal edin. O kadar da değil. Hani anladınız mı? O ipne sıçrayı 10 mudur? Dokuz çok ya buna. Daha yukarılarda olmalıydı Magic in the Air.
Bu çok iyi bir şarkı değil. Evet. Dreamer'ı iyi. Ha bu o Dreamer lan siktir lan amına koyayım. Yok bu kötü. Bu listeyi yapanın götünü sikiyorum. Tamam mı? Bu listeyi kim yaptıysa siktir git. Abi bir vaka vaka iki The Cup of Life'dır. Cup of Life. Arkada Semicen çalıyor amına koyayım. Evet. Aa. Dare you. Yok Çok kötü liste. Bana ettiğin laflar yakışmadı. Ama sen çok daha fazlasını hak ettin gene. Sen de bir boksun tamam. Ben gelirsem sen yoksun tamam. Köpek balıkları burada götün yerse kan koksun tamam. Paparazzi beni yakalar ama ceza evinde kaslar tamam. Benim ev büyük orman. Kurarım iyi ortam. Tamam sen de bir boksun tamam. İspat edemezsen benim adımı yolsuzlukla anarsan we just go say. Nasıl ya? Kalk artık. Umur gel artık Umur. Twitter'dan bana sövenler bunlar mı yani şimdi ya? Beşiktaş'ın son 10 yıldaki en iyi 10 transferine gelin hep birlikte bakalım. Ya Umur vallahi gelmen lazımdı ya. Arayın şu ipneyi neyi sıçıyor bu? Gergedan mı yedi amına kodumun oğlu? 10. sırada VC gelişi işi büyük yazmış sükse ya. yapıp Beşiktaş'ı tek başına taşımaya çalışan Rafa Silva var. Vedasıyla kötü anılacak olsa da iyi takımda şampiyon yapardı. 9. sırada Beşiktaş'a gelişiyle seviye atlatıp şampiyonlukta kritik goller atan Adriano yer alırken Deportivo'dan Beşiktaş'a gelip kanatta harikalar yaratan Babel 8. sırada. Devre arası gelip 4,5 sene Beşiktaş'ın Vida. defansında Vida iyi vazgeçilmez adam. olup şampiyonluk yaşayan Vida 7. sırada. 6. sıranın sahibi Maestro'luyla Beşiktaş'ın asist yükünü çekip şampiyonluğun en önemli mimarlarından olan Jose Sosa. Beşiktaşlıların eşan olarak hatırladığı bir Gomez daha yukarıdadır ya. sezonda hemen hemen her şeyi yapan Gomez Quaresma'dan yukarıda diyeceğim, kavga çıkacak hiç gerek yok. Tamam. Öyle. Gomez Beşiktaş'a Öyle tabii ya. gelirken iki Gomez sene büyük adam. kiralıkta kendini aşık eden, golün her türlüsünü atan, en sonunda parayı seçen Talisca 4. sırada. 3. sırada belki de tek sezonda en etkileyici Aşkımdır performansa ya. sahip olan Gezal mı? Çok severim. Harbi mi? Vallahi. Raşit Gezal var. Sakatlanmadan önce ligin en iyi oyuncusu olan Gezal'ın tek başına taşıdığı sezon asla unutulmaz. 2. sıranın sahibi Beşiktaş'ı 2 Abi Abubakar nasıl Gomez'in üstünde ya? dönemde gelip ikisinde de şampiyon yapan Gerçi iki Vincent şampiyonluk Abubakar. var, evet. Bir şeyle antipati yaratsa da Abubakar her şeyi yapabilen çok farklı bir forvetti. Zirvenin sahibi Beşiktaş'ın en çok özlediği, maçın seyir zevkini yükselten, şampiyonlukları asistleriyle, golleriyle damga Şimdi burada Quaresma bir, Atiba bu listede yok yani. Pepe falan da yok. vuran Ricardo Quaresma. Onun gibi bir yetenek bir daha çok zor gelir. Videoyu beğendiyseniz takip edip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Pepe dediğin adam bu sayılanların bıraktığı izi bırakmamıştır ama Beşiktaş'ta ya. Kimin? Tabii doğru. Pepe. Epey iyi adamdı ya Beşiktaş'ta. Ya da iyi. iyi Ama yine adam da abi çektik Beşiktaş'ta da oynadı ama sayılan isimlerin yanında çok efektif bir yer bırakmadı bence. Doğru.
Ay sana da zahmet oldu. Lan sikerim zahmetini, bir daha beni aramıyorsun. Hem vermiyorsun hem bu yağmurda kendini eve bıraktırıyorsun. Sikerim böyle işi ya. Hadi in lan. Kim hatalı? Bisiklet. Bisiklet hatalı abi. Evet abi, orada ne işin var? Buraya Ne mı oluyor gireceksin diyorsun? yani? Bu iş tamamen 100 verdik. Deliye geldi sıçtı ağlıya mevzu. Ya kaybol lan. Sen kendini nimetten mi sanıyorsun lan? Öz eşeğim ya. Keltoş'a bak. Bu da üstümüze çıktı ha. Kendini nimetten sanıyor. Kaybol. Keltoş. Git sen şive yap hadi şive. Hadi aslanım hadi. Hadi rol yap sen. Şive RP'sine git hadi. Nimetten sayıyorsun kendini buradan. İçeriği de yok ha. Tutturmuş bir şive o kadar. Başka bir şey bilmiyor. Ondan da bir şey çıkmaz. Usta, Ataberk Doğan cırt. usta ilk kez biri bana salladığında gülmekten cevap veremediğim tek adam olabilir ya. Anasının ama hiçbirimiz de bu kadar değiliz be kardeşim. Abi yapanlar var ya. Ya ki yürü git, nerede gördün ya? Ananı sikeyim, bu adam niye geliyor her yerde ya? Gelene bak gelene. Soruyorum, merhaba. Evin yok mu amına koyayım ya? Bu adam Üsküdar meydanda mı yaşıyor ya? Oğlum bu adam Üsküdar meydanda çadırda mı kalıyor? Aynı anda osurup hapşırınca acaba vücudum ekran görüntüsü mü alıyor? Kafamın içinde deli sorular. Ben Hangi bunu resim bilemem gerçek? mesela. Ne bu? Oo. Ha, Buldum. Ben buldum basit. Abi ama arabadan arabaya değişir ya. Hayır abi sabittir bu. mı? Niye bazılarda R en baştaydı eski modellerde? Hayır abi. Bütün arabalarda böyle. Abi Sadece Mercedes'in tek bir serisinde farklı. Geri kalan bütün arabalarda D abi. hayır abi yanlışım var. R Hayır abi, ben hangi- hatırlıyorum ya Doblo'nun bir şeyinde ya Ben de hatırlıyorum. evet bastırıyordun vitesi en sağ en sol Bastırıyordun yukarıda. R'ye, öyle Bu var. alıyorsun. Bu var bir arabada. Bir de Tamam, bir yanında D. amına koyayım. Abi Ne? D'ye bir baksana. Abi sen A'ya baksana 1 2 3 diye gidiyor vites ama öyle mi gidiyor vites? Hayır yavrum. Şey R zaten var. R sol en önde. Evet. 5 vites eski model arabalarda sağ altta, Tofaşlarda. ne evet bileyim evet vesaire. evet yani hatırlıyorum R'nin önünde yani D olduğunu. mi D mi? Ya şu var yani şu gerçekte var. Var. Benim Leon böyleydi abi. Evet. Benim de Ibiza böyleydi galiba ya. 6 vites. Ibiza manuelse böyledir abi. Evet manueldi. Yo, otomatik de amına kodum çocuğu. Ne bileyim abi ben sordum onu. Mesela benim Fiesta'da VS'i alttaydı sanırım. Vardı ya evet. Ne yaptın, erken çıktın banyodan? Çalışma yok muydu? Ya baba bir gidelim oradan ya. Aşkım çocuğumuz seni çok sevdiği için böyle bir şey yapsa arabaya. Ya siz kafayı mı yediniz ya? Siz nasıl ebeveynsiniz ya? Benim çocuğum beni çok sevdiği için böyle bir şey yapacak arabaya. Niye kağıda yazsın? Niye arabaya yazıyor? Ne yaparsın? Kız mı erkek mi? Bilmiyorum ki ya nasıl olur. Lan! Seni Avanya'nın defremjemini melismet dijoğun çayı. Dekşanimin kapımı kuzi cihat demim şiportini almetini almetini çocuğu kız ses. Gım. Amına. Çek sağ çek. Çek sağ. Ulan hem suçlu hem güçlü be. Hem suçlu hem güçlü be. Analarının sütünden en büyük. Usta neredesin? Senin üzerinden 850 tane şaka döndü az önce. Sütü. Çok fena tuvalete en büyük sütü. Üstüme çıkacaksın be. Nerede o günler? Böyle bir şey yok ya. Oğlum niye gelmiyorsunuz lan? Hadi git de ben gidelim. Sevmesen de severim. Oğlum yarın ne olacak çok merak ediyorum. Ne olacak? Yani çok merak ediyorum işte.
Ne var yarın? Oğlum Kılıçdaroğlu da Özgür Özel de grup toplantısının yapılacağı yeri ve saati açıkladı. İkisi de aynı yer, aynı saat. Ben saldım ya. Tamam. Yani Reisçiyiz artık. Kadınlık mülakatını geçmişim arkadaşlar. Kazandım. Ben de kadınım artık. Happy Pride bitch. oğlum nasıl ya? Ali bereket versin lan. Parayı attım vallahi. Cukkaya koydum ha. Allah'ın malı. Bazıları şey demiş. Marketten top almışsın 50-100 liraya onunla sektiriyorsun. Gel bir de Adidas'ın orijinal topuyla sektir. Parasını ver de sektireyim orospu. Pardon, kaç setiniz vardı? Daha yeni başladı. Yalnız ilk ben gelmiştim buraya. Sanırım kiramı ödeyemeyeceğim. Üzülme ya, başka şekilde halledebiliriz. Bizim muhtemel ay sonu amına koyayım. Lan ne abarttınız? Monopoly oynuyoruz ama. Hey brother. Elim havada kaldı amına koyayım. Ay. Hey. Oh my god. Yes. Elim havada kaldı amına koyayım. Ay. Hey. Oh my god. Yes. My god. Good. Fenerbahçe good team. Very good team. Yeah. Fenerbahçe'de oynamış. Keşke bizde olsaydı dediğin biri var mı? Alex isterdim. Bak Yattara çok iyiydi. Alex kadar skor katkısı, oyun katkısı, istikrar hiçbir zaman olmadı yani. Alex bence çok büyük bir oyuncu. Alex isterdim. Ya bir şey söyleyeceğim beyler. Ablanın mimikler beni mi rahatsız ediyor ya? Ben hani şey değilim de yani böyle. Alex isterdim. Ceko fanı değil mi bu abla? Ya Ceko falan olması Bu abla falan Sinan problem değil. Akçıl olayından sonra... Abi mimikler sakallarımı kaşındırıyor benim ya. Akçıldaki Oynamış. abla. Keşke bizde Evet, olsaydı dediğin biri var mı? Alex isterdim. Bak Yattara çok iyiydi. Alex kadar skor katkısı, oyun katkısı, istikrar hiçbir zaman olmadı yani. Alex bence çok büyük bir oyuncu. Demikest var yavrum, var bir tanem, var aşkım, var erkeğim. Ah. Alex isterdim. Şarkılar küsmüş dudağa, ömründe gecikmiş hasat. Karışmış çoluk çocuğa, geçim derdinde demokrat. İçlenir hatırladıkça izlerini o günlerin. Düşe kalka bata çıka, yaşadığı o depremin. Usta korku var mı ya Umur Afan'ım? Sıfır. Harbi mi? Sıfır abi. Sıfır korku. Zaten saldım diyorsun. Yani şöyle benim bu senelik bir korkum yok. Ben bu sene Beşiktaş'ta tamamen yapılanma dönemine girdim. Kim dedi bunu? Sadece sen Ben girdin kendim. galiba. Ben kendim yapılanıyorum bu sezon. Ha. Beşiktaş'la Yönetimin alakalı. haberi var mı senin girdiğinde? Yönetimin haberi de var. Abicim benim çok net hedeflerim var bu sene. Evet. İçeride Galatasaray, içeride Fenerbahçe, içeride dışarıda Ahmetspor'u yendim. Hı hı. Bunun dışında Şubat, Mart sonunu gördüm. Avrupa Ligi'ne gidersem eğer gruplardan çıkıp 16'da takıldım. Konferansa gidersem de çeyrek final, yarı final artık. Allah Aynen ne kanka. verdiyse. Sen bunların yarısını yap, ben adam değilim. Ben bu kadar Ben güzel de bu kadar yapılanma, güzel bir söylüyorum, takım oyunu, güzel bir sıfırdan takım oyunu kuruyor hocam. 2027-2028 sezonu. 2027-2028. 2027-2028 sezonu rekor puanla şampiyonluk, en erken en geç Mart başında şampiyonluğu ilan edip UEFA Avrupa Ligi'nde minimum yarı final. Sıkıntı kardeşim ya. Anladım. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan vurulup düşenler oldu.
Fena video. Demi kes. Cancağızım sen ne zamandır yengeyle berabersin? 4 yıl oldu galiba. Aşk hevesin bitene kadar, sevda nefesin bitene kadar. Aynen. Şenol Bu adam çok Güneş'im. şey. Bu Evet. adamı getirin Beşiktaş'ın başına bir daha. Abi aşık olan insan sevdaya inanmaz. Ya oğlum bir kez de siktirin gidin, burası şey mi amına koyayım ya. Ya tamam lan, en kötü hayat sizin ki işte sevgilinizden ayrıldınız. Aşk acı çıkıyorsa falan. Hayır, kafa sıkmayın, hadi siktirin gidin ya. Uğraşamam sizle. Bir insanın her şeyi içinde oğlum, içinde. İçinde olmayan bir adamın içine bir şey sokamazsın. Kalp göt deliği değil. Anladın mı Özgür? Onu anladığınız zaman olacak sizden ama şimdi zor. Güzel konuşmuş. Bitti dünya. Oğlum o kolundaki ne ya? Oldum ziyan. O kolumda net Uğur Takıtatto. Uğur Takıtatto. Beyler sırada emekle... Heh. Şeyi izledin mi ya, bu Twitter'da çok döndü. Kürt anne çocuk kumsalda kavga ediyor.